Inyuma y'iryo jwi ry'utwara igisata kijejwe guteza imbere ubuvuzi kama mu bushikiranganje bw'amagara y'abantu no kurwanya sida Joseline Miburo dukurikirane abashinga intahe rero bavuga ko bituye ikigo cy'ubuvuzi kama inshuti ya bose c'Igitega kikabakiza indwara nyinshi bari bagendanye imyaka itari mike zari zarananiranye gukira. Indwara y'igisukari je yamfashe kuva mu mwaka w'ibihumbi 2015 hanyuma rero cyanagenda barampa umuti ibiharuro babizi byashika 9 11 nageze gushika no ku 14 babizi baraco bisigura umuntu akomeye atakigwaye agira hagati y'ibiharuro 4 n'igice dufate gushika kuri 6 n'igice hanyuma rero niho bambuwe umuti ndawufata indwi zibiri kuva ico gihe nta muti bidasubira bambwira tubanze umari amezi 3 uhevye ukanywa ayo mezi 3 aheze ndasubira ngo ukanywa unanywa royal tangorana ntaco ntafungura n'umuceri bunda ufungura ivyamwa ndabijya nibije mifu ndayijya nibindi ubu ibiharuro ni hagati ya 5 na 6 urumva ni normal. Ikigo cy'ubuvuzi kama inshuti ya bose mugisanga mu gisagara ca Gitega haruguru y'isoko y'inka akura kuri 79 amajana 766 amajana 951 canke kuri 69 199 amajana 247 inshuti ya bose yo ni inshuti yawe.